Maka mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man 'indah, mereka akan dibanggakan Allah kepada para malaikat. Kita merasakannya di dalam lubuk hati yang paling dalam. Di saat kita dipukul, dunia ini bagaikan bahtera, anginnya kencang, karangnya tajam, dipukul ombak, dihempas gelombang. Tapi saat itu ada tempat kita bersandar. Wasta'inu, minta tolonglah kepada Allah. Bisabri, dengan sabar. Wassalah, dengan salat. Ketika Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dalam perjalanan naik onta, tiba-tiba di belakang dia lihat ada debu naik ke atas kerana ada seorang yang berkuda mengejar kencang dari belakang. Manakala orang itu sampai dan berkata, "Hai Abdullah ibnu Abbas, ya, adikmu meninggal dunia dalam perang." Abdullah bin Abbas turun berwudu dan terus saja salat sunat, karena dia mengamalkan wasta'inu bisabri, sabar, tahan. Jangan sampai mulut marah, mengapa adikku yang mati, mengapa bukan orang lain yang mati, tahan. Jangan pukul pipi, jangan robek kantong. Man darabal hudud, siapa yang memukul pipi, wasyaqqal juyub, merobek kantong dan pakaian, laisa minna, bukan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan melelehkan air mata? Nabi pun menangis manakala anaknya umur 18 bulan bernama Abdullah, lahir dari Maria Al-Qibtiyah, perempuan dari Mesir, istri Nabi. Menangis Nabi. Sahabat bertanya, "Ama tarda ya Rasulullah? Apakah engkau tidak ridha menerima ini ya Rasulullah? Tak ridha engkau menerima keputusan Allah anakmu meninggal?" Kata Nabi, "Ini bukan tak ridha, ini air mata, ungkapan kasih sayang." Jangankan anak meninggal, ketika Nabi memegang jenazah Utsman ibnu Maz'un di pemakaman Baqi Madinah samping Masjid Nabawi, meleleh air matanya, jatuh sampai ke janggutnya, menetes dari janggut sampai ke wajah Utsman bin Maz'un, ungkapan kasih sayang. Maka Nabi tak melarang sekedar tangisan, Nabi melarang niyahah, ratapan, karena tidak ridha menerima keputusan Allah. Sebenarnya manusia yang tegak gagah perkasa di dalam jiwanya, dia hanyalah manusia yang rapuh. Oleh sebab itu angka bunuh diri paling tinggi di dunia adalah di negara-negara liberal, karena mereka sudah menafikan wujud Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah, andai penyakit ini datang lebih mengerikan daripada LGBT, lebih mengerikan daripada AIDS, mereka membunuh pikiran sehat dalam anak-anak kita. Anak-anak cucu yang sekarang lucu-lucu 20-30 tahun di masa akan datang tidak lagi mampu menghadapi goncangan hidup yang begitu kuat. Akhirnya punca daripada liberal adalah mati, bunuh diri. Dia akan mencari ketenangan dengan meminum khamar, akan mencari ketenangan melalui musik, akan mencari ketenangan masuk ke dalam diskotik, akan mencari ketenangan dengan pergi ke laut menenggelamkan dirinya, akan mencari ketenangan dengan yoga. Padahal ketenangan itu hanya ada dalam hati, dan hati itu milik Allah. Allah yang menurunkan ketenangan. Huwallazi anzala sakinata, dia yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang beriman. Datanglah rumah-rumah spiritual di kota-kota besar, New York, Connecticut, Amerika. Datang rumah-rumah spiritual, pejamkan mata, letakkan kaki kiri di atas paha kanan, kaki kanan di atas paha kiri, tarik nafas panjang, maka akan mendatangkan ketenangan. Mereka menafikan agama, mereka menafikan adanya Tuhan, dan mereka membuat ketenangan sendiri. Betapa sebenarnya mereka nafikan agama dan mereka membuat agama yang baru dalam diri mereka. Ada seorang yang berpaham bahwa Tuhan tidak ada, tapi dia punya tongkat, kepala tongkatnya burung nasar. Dia punya kereta, di ujung keretanya dibuat gambar burung. Manakala dia memberikan pidato di depan orang banyak, mesti ada patung burung yang besar. Hitler tak percaya kepada Tuhan, tapi pada hakikatnya dia meyakini ada kekuatan yang besar di balik dirinya, kekuatan burung nasar. Dan pada puncaknya mati, membunuh dirinya. Betapa banyak mereka mati bunuh diri. Dalam Islam diajarkan bahwa bila kau menghadapi pukulan yang besar, sesungguhnya ada yang maha besar. Angkat tanganmu, sucikan dirimu, kau katakan Allahu Akbar.
Huwallazi anzala sakinah, dia yang menurunkan ketenangan. Maka saat itu Allah memanggil jiwa-jiwa yang tenang, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, kuatan yang besar di balik dirinya ke jalan Allah, radiyatan mardiyah, dalam keadaan engkau ridha menerima keputusan Allah, dan Allah pun ridha menerima engkau sebagai hambanya. Udkhuli fi ibadi, masuklah dalam golongan hamba-hambaku yang menghambakan diri kepada Allah, bukan menghambakan diri kepada akal, bukan menghambakan diri kepada harta, bukan menghambakan diri pada kuasa, tapi menghambakan diri kepada Allah. Mulutnya bergetar, dia berkata, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Ketika pukulan itu datang, dia berkata, la haula wa la quwata illa billah. Sebenarnya agama Islam ingin menyelamatkan manusia, menyelamatkan harta, maka diharamkan riswah, diharamkan riba, hifzul ard, menjaga kehormatan, maka diharamkan caci maki, sumpah serapah, sihir, mengharamkan hifzul nafs, menjaga diri, maka diharamkan bunuh diri, tak boleh mengazab diri, tak boleh gantung diri, tak boleh minum racun. Hifzul mal, harta, akal, menjaga akal, maka diharamkan narkotik, diharamkan khamar, karena akan merusak otak, akal manusia. Maka ini semua tak lain tak bukan adalah untuk menjaga manusia. Allah turunkan agama Islam, ikatan-ikatan, maka sebenarnya ikatan ini bukan membelenggu kita, bukan menyusahkan kita, bukan merosakkan kita, tapi dia ingin menjaga kita daripada kebinasaan. Maka bila kita sudah berpegang kepada akidah keyakinan ini, beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, antumina billah, untuk melakukan perbuatan baik, tinggal memilih saja. Pilihlah apa kita mampu memilih yang baik atau tak baik. Ini bukit, ini bukit. Di antara dua bukit ada tanah yang landai rendah, disebut dengan wadi, lembah. Tiba-tiba di lembah itu datang wabah, penyakit pes, taun, penyakit menular. Datanglah sahabat menjumpai Sayyidina Umar bin Khattab. Bagaimana Umar? Kata Umar bin Khattab, kita pindah ke lembah yang lain. Oh, ini sudah ini bertentangan dengan rukun iman. Mengapa kita tidak terima saja penyakit taun ini? Bukankah ini takdir Allah? Apa kata Umar bin Khattab? Kita pindah dari takdir yang tak baik kepada takdir yang baik. Oleh sebab itu kita tak boleh berkata, biarlah aku terima saja, ini sudah ketetapan Allah, karena Allah juga menyuruh kita berpindah dari takdir yang tak baik kepada yang baik. Maka Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti, ulama besar dari Suriah, menyebutkan dalam kitabnya Al-Insan, manusia itu bainal musayyar wal mukhayyar, antara boleh memilih dan tak boleh memilih. Saya hamba Allah, menjadi orang Melayu, ibu saya Melayu deh. Apakah menjadi orang Melayu ini memilih atau tak boleh memilih? Saat ini tak boleh memilih. Ini pilihan Allah Subhanahu wa taala. Saya tak boleh marah kepada Allah, mengapa aku menjadi orang Melayu? Ya, atau tidak datang untuk berikan tazkirah atau tak, untuk ke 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 masjid. Itulah yang membuat kita menjadi bersemangat. Dunia ini akan hampa, sirna dan hilang. Tapi selepas kita mati,
dia akan tetap mengalir seperti tetesan air embun di tengah gurun pasir yang panas. Itulah yang dikatakan Nabi, idza matal insan, bila manusia mati, inqata'a, putus. Tapi ada yang tak putus. Satu di antara yang tak putus adalah salat. Semangat, kerana kita yakin dan percaya selepas hidup ini akan ada hidup sekali lagi yang lebih kekal dan abadi. Saat itu kita tidak disuruh lagi beramal. Ini darul amal, sedangkan negeri satu lagi adalah darul jaza, balasan. Al jaza ala qadril amal, balasan akan dibalas sesuai dengan kadar amal yang kita lakukan. Saya tutup dengan ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam manakala ditanya, apakah kita masuk surga kerana amal-amal kita yang banyak ini? Tidak. Engkau juga tidak ya Rasulullah. Wala ana, aku pun tak masuk surga kerana amalku. Lalu kenapa kita selamat dari azab Allah dan masuk ke surga Allah? Illa ayyatarammadani Allahu bi rahmatih, illa ayyatarammadani Allahu bi rahmatih. Selamat kerana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala niat baik kita ini membuat turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lebih kurang 60 menit saya sampaikan kajian tajuk pengaruh daripada liberal, pemahaman liberal terhadap akidah kita. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita teruskan dengan membaca beberapa soalan-soalan dari jamaah. Bolehkah seorang anak menghantar ibu bapanya tinggal di rumah jagaan orang tua kerana penjagaan di situ lebih baik disebabkan anak sangat sibuk dan tidak dapat merawat ibu bapa dengan baik? Boleh jadi ini hukuman terhadap perbuatan kita di masa lalu. Sebab kita hantar dia di rumah jagaan, nanti kita pun dia akan hantar kita juga di rumah jagaan. Muru auladakum bis shalah, suruhlah anak kamu sembahyang. Wahum abna'u sab'a, umur 7. Mengapa disuruh sembahyang umur 7? Sebab umur 6 tahun golden age, usia emas. 2 tahun pertama susukan, peluk cium. 2 tahun kedua lari-lari, jumping, lompat-lompat, senyum tertawa. 2 tahun ketiga mula hafaz surah-surah pendek. Maka 6 tahun dia belum boleh baca Quran, ada yang boleh sikit-sikit, tapi saat itu dia sudah hafaz. Kita tak pernah hafaz surah Al-Ikhlas, kita tak pernah hafaz Al-Fatihah. Dari mana kita boleh hafaz Al-Fatihah, Al-Falaq, An-Nas? Sebab telinga selalu mendengar. 6 tahun pertama janganlah letakkan dia di rumah jagaan, sebab pada saat itu dia sedang tanamkan rasa kasih sayang dalam hati. Ada satu dosa yang kalau kita buat, kita boleh dapat balasannya di akhirat saja. Di dunia kita tak dibalas. Ada orang minum khamar, di dunia dia senang, selesa. Bila dia dapat di akhirat. Ada orang pezina, di dunia dia hidup tenang, di akhirat. Tapi ada satu dosa, bila kita buat di dunia, kita pun akan dapat juga, dan di akhirat kita akan dapat. Dosa itu adalah menderhaka kepada kedua orang tua. Oleh sebab itu makannya boleh terjaga. Bila saya letakkan dia di tempat ini, makan dia terjaga, tempat dia terjaga, dia selamat daripada anak-anak yang buat gaduhkan dia. Boleh jadi menurut pandangan kita dia, tapi dia bukanlah robot, dia manusia, dia ada hati dan perasaan. Dalam lubuk hatinya yang paling dalam, dia sedang menangis, meneteskan air mata. Dia sudah berkorban titik puluh keringat, meregang nyawa. Itu belum tentu boleh kita balas. Andai kau gendong, kau dukung dia daripada negeri asalmu, kau Makkah Al-Mukarramah, pergi dan pulang, belum tentu dapat menembus 9 bulan 10 hari. Maka ada hal-hal yang perlu kita berkorban perasaan. Bila kita bekerja, istri bekerja, suami bekerja, maka boleh kita dapatkan materi yang lebih banyak. Tapi ada yang kita korbankan. Boleh jadi azab yang dia rasakan, sakit yang dia deritakan akan menimpa kita juga lambat laun. 20, 30, 40 tahun akan datang kalau sampai. Hari ini saya berumur 40 tahun. Kalau saya sia-siakan dia yang hidup bersama saya saat ini, tak lama lagi, hanya 20 tahun sahaja akan datang, saya pun akan berumur 60 tahun. Saat itu saya boleh menjalani akhir umur saya ramai di tengah kesunyian, di tengah kota besar.
kereta lalu lalang suara bising, tapi saat itu sunyi di tengah keramaian. Betapa indahnya bila ia hidup di tengah cucu-cucu yang lucu, berada di tengah keluarga anak menantu. Saat itu dia sedang berasa senang. Oleh sebab itu maka perbuatan yang tak baik ini sudah merosakkan hatinya, membuat dia merasa sia-sia dalam hidupnya. Jangan sampai kita buat, kerana kita pun juga akan melalui masa 20 tahun dan sahaja di masa itu nanti saya pun akan mengalami nasib yang sama. Berapa hari seorang musafir boleh salat jamak qasar? 4 hari 4 malam, tidak dihitung kira dalam perjalanan datang dan pulang. Bila saya sampai Kuala Lumpur hari Isnin, maka Selasa, Rabu, Khamis, Jumat, 4 hari 4 malam ini saya boleh jamak qasar. Sedangkan pada hari kelima maka tidak lagi, sebab sudah mukim. Bila boleh kira hari 4 hari 4 malam, saya tak boleh kira hari, maka hitung kira 20 kali sembahyang. 20 dengan hitungan subuh, zuhur, asar, maghrib, isya hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari 4. 5 kali 4 darab 4, maka 20 kali sembahyang. Masuk yang ke-21, maka dia tidak lagi jamak qasar. Itu yang ada dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh yang ditulis oleh ulama besar Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Mohon beri pencerahan, menasihati orang tua yang masih pentingkan dunia dan akhirat. Bila kita dah mengaji, kita tampak boleh menilai, oh ini baik, ini tak baik. Orang yang tak faham silat, dia tak tahu ini gerakan benar atau salah. Tapi bila dia dah belajar, dia tahu, oh ini bukan silat, ini menari Melayu. Begitu juga dengan orang yang belum belajar, dia tak tahu ini baik ke tak baik, ini elok ke tak elok, sebab dia ikut perasaan. Tapi manakala dia sudah mengaji, dia tahu orang tua saya ini tak betul. Lalu apakah selepas mengaji dia panggil bundanya, dia panggil bapanya, dia suruh duduk, lalu dia bagi tazkirah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh? Bukan begitu. Kita pakai mulut orang lain, tapi isinya cakap kita. Dia ada orang yang lebih tua, makcik dia, ayah dia, datuk dia, kita sampaikan ke orang ini melalui mulut orang ini, kerana kita tazkirah as-salam, kita tidak pernah besar di hadapan orang tua. Abdul Somad, lalu dia bagi tazkirah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahun Ustaz bagi tazkirah, tapi di hadapan bunda saya tetaplah budak kecil yang lucu, yang baru pandai jalan. Maka bila saya bagi nasihat pada dia, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dia tak tengok saya sebagai ustaz, engkau ni lucu lah. Maka pakailah mulut orang lain. Dia ada ustaz yang lebih dia senangi, yang lebih dia sukai, maka bagikanlah pertanyaan itu kepada dia, cakap itu kepada dia, dia yang akan sampaikan, lebih dia dengar, lebih masuk ke hatinya. Niatnya baik, tapi kalau tidak dibuat dengan cara yang baik, maka dia akan keluar daripada telinga dan hati manusia. Tak boleh diterima, tak boleh diterima oleh orang tua, kerana berita itu datang dari bawah ke atas. Adakah wajib saya belajar sifat 20 bagi Allah? Marilah kita langsung terus saja ke Quran Sunnah, tak usah melalui sifat 20. Bolehkah awak faham Al-Quran tanpa melalui ulama? Boleh. Coba baca ayat ini. Dia baca ayat, lepas itu coba terjemahkan. Dia terjemahkan. Dari mana awak terjemahkan ni? Saya baca tafsir. Tafsir itu siapa? Ulama. Tafsir pimpinan Ar-Rahman kepada pengertian Al-Quran. Kita boleh faham sebab ulama yang bantu kita, tolong kita fahamkan Al-Quran ini. Bila ulama tak ada, mana kita boleh faham ayat ini? Siapa? Syekh Abdullah bin Muhammad Basameh. Beliau yang tolong kita, bantukan, tolong kita boleh faham ayat ini. Wa idh qala Ibrahim li abihi, dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim alaihissalam berkata kepada bapanya Azar,
Takutkah engkau menjadikan berhala-berhala sebagai Tuhan-Tuhan? Sungguhnya engkau. Maka pada saat itu kita kembali kepada Al-Quran melalui Syekh Abdullah bin Muhammad. Bila dia tak ada, kita tak boleh faham. Begitu juga dengan sifat Allah. Bagaimana kita mengenal Allah? Melalui Quran. Boleh awak faham Allah melalui Quran saja? Tidak. Datang ulama menyusun. Maka datanglah sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu bi nafsi, wahdaniyah, qudrat, ilmun, ayat, sama, basar, kalam, sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah, sifat salbiyah. Maka itu semua ulama yang susunkan. Ulama ini terbagi kepada 3. Ada ulama akidah, ada ulama fiqh, ada ulama akhlak. Ulama akidah, dia cerita tentang Allah, bercerita tentang malaikat, bercerita tentang akhirat, bercerita tentang surga, bercerita tentang neraka. Ini ulama akidah, ulama tauhid. Sedangkan yang kedua ulama fiqh, dia mengkaji masalah halal, haram, makruh, mubah, fiqh sembahyang, fiqh puasa, fiqh haji, fiqh umrah, fiqh zakat, fiqh muamalah, hutang piutang, gadai menggadai, fiqh nikah, talak, rajak, rujuk, talak 1, talak 2, talak 3. Ini fiqh. Sedangkan ulama yang ketiga akhlak, disebut juga dengan tasawuf. Bagaimana mensucikan hati daripada riya, sum'ah, ujub, takbur, syirik. Lepas bersih hati barulah diisi dengan ridha, tawakal. Maka kita dimanapun mengkaji tak keluar daripada yang 3: akidah, fiqh, dan akhlak. Maka siapa yang ikut kajian sifat 20, maka dia sedang mengkaji daripada ulama akidah. Bagaimana cara kita istiqamah? Al-iman yazid, iman itu bertambah, wa yanqus, dan berkurang. Bila dia bertambah, yazidu bit-ta'ah, berkumpul bersama orang baik-baik di tempat yang baik, mengkaji yang baik, maka dia yazid. Ini pagi ini Masya Allah yazid. Tapi ada yang kus, berkumpul bersama orang tak baik di tempat yang tak baik, membicarakan perkara yang tak baik, yang kus. Maka bila kita nak jaga istiqamah, selalulah bersama komuniti orang yang baik-baik. Bila ada kajian, datang, duduk, datang, dengar, diam, mengantuk-mengantuk sikit, diampunkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah lebih 60 minit, tapi saya tengok semua sehat walafiat. Apa maknanya? Ada istiqamah. Ingat, serigala, singa hanya akan menerkam kambing yang memisahkan diri dari jamaah. Oleh sebab itu jangan pisahkan diri dari jamaah. Alaikum bil jamaah, hendaklah engkau berjamaah. Paksa-paksakan diri berjamaah demi untuk istiqamah. 2, bila ada orang sakit, tengok. Idza marida fa'udhu, bila ada orang sakit, tengok dia. Saya dibawa oleh jamaah, sebelum bagi tazkirah, Ustaz mesti tengok lawat dulu ke rumah sakit kami di Jakarta. Ya, saya pun tengok orang sedang diambil darah, dia keluar, dicuci, masuk ke dalam sebuah alat yang besar, dia mesti tunggu. Saya tanya, berapa lama mencuci darah ini? Selama 5 jam. Sudah berapa lama? 4 jam. Dari mana? Dari Madinah Al-Munawwarah. Oh, ada orang Madinah datang sakit, maka dia tunggu. Sakitnya, bagaimana waktu yang terbuang, bagaimana dia mesti bayar dengan uang. Ternyata selama ini aku tak bersyukur kepada Allah. Maka kita mesti, bila siapa nak istiqamah, selalulah tengok orang sakit, langsung amalkan, terus amalkan. Jangan hanya setakat kajian sahaja. Lepas balik daripada masjid Sayyidina Umar bin Khattab ini, pergilah ke hospital-hospital. Bila security tanya, puan nak tengok bilik berapa? Semua bilik saya nak tengok. Sebab saya nak istiqomahkan diri saya. Idza mata, bila ada orang mati, fattabi'u, tengok dia, hantar sampai daripada jenazah ke liang kubur. Sebab apa? Man syahidal janazata hatta tusalla alaiha, sesiapa sahaja yang ikut solat jenazah, maka dia dapat 1 qiraat. Man syahidal janazah hatta tudfan, siapa yang ikut sampai ke pemakaman, lahu qiratan, dia mendapat 2 qirat. Sahabat bertanya, wa mal qiratan ya Rasulullah? Apa benda 2 qirat itu hai Rasulullah? Mithlul jabainainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Nabi bila sebutkan balasan yang besar, dia selalu sebut bukit Uhud, sebab bukit Uhud bukit yang paling besar, panjang 7 km, panjang.
maka sebenarnya balasannya sebesar itukah di surga? Balasan di surga itu mala a'yunun ra'at, belum pernah dipandang mata, wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, belum pula pernah terlintas di hati manusia. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang istiqamah. Ustaz, jika kita tak mampu bayar hutang, bolehkah kita pohon Allah pahala amalan kita dengan hutang itu? Bila kita tak mampu bayar hutang, maka kita mesti datang kepada orang itu bercakap bahwa kita tak mampu bayar hutang. Fa in kana dzu usratin, bila dia dalam keadaan susah, sulit, fanaziratun ila maisarah, maka belilah dia maisarah. Maisarah kelapangan. Maisarah kelapangan waktu. Siapa nama awak? Maisarah, dia punya kelapangan. Bagi dia kelapangan. Bila awak bayar 1 hari bulan Mac, okey, boleh bayar? Saya tak boleh bayar lah tuan. Okey, saya bagi maisarah kelapangan waktu hingga 1 hari bulan Mei. Mei apa ni? Maybe yes, maybe no. 1 hari bulan Mei tahun 2018, ya. Bila sampai hari itu kita mesti bayar. Tak juga bayar, berdoa mudah-mudahan dia bagi kelapangan hati. Wa antasaddaqu khairul lakum, bila engkau sedekahkan itu lebih baik bagi kamu. Ayat ini dihafaz oleh orang yang bagi pinjaman, bukan orang yang meminjam. Sekarang banyak yang menghafaz ayat ini yang bagi pinjaman. Manakala kita tagih, awak bayar bila? Dia bacakan wa antasaddaqu khairul lakum, bila engkau sedekahkan itu lebih baik. Maka ayat dalam Quran yang paling panjang bukan ayat tentang surga neraka, bukan tentang ayat jihad, bukan ayat puasa Ramadan. Amal paling lama puasa 30 hari, tapi ayat paling panjang bukan ayat puasa. Ayat puasa justru ayat paling pendek. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tapi ayat yang paling panjang surah Al-Baqarah ayat 282. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, idza tadayantum bidainin, bila kamu hutang piutang ila ajalin musamma, sampai masa tenggat had waktu tertentu, faktubuh, tulis. Satu muka surat 282 isinya tentang hutang piutang. Ada orang mati syahid, dia tidak merasakan sakaratul maut, tidak merasakan azab kubur, tidak merasakan hisab, ilat dain, kecuali hutang. Oleh sebab itu bayarlah hutang tepat pada masa waktu yang sudah ditentukan. Bila tak sanggup, tak mampu, kita datang minta tangguhkan. Bagaimana nak memaafkan orang yang telah menyakiti hati dan menyakiti kita? Sukar nak jadi pemaaf. Sebelum tidur malam, sembahyang witir, elok witir sebelum tidur malam. Tapi bila kita yakin 100% kita bangun tengah malam, kita witir selepas tahajud. Tapi bila tidak, maka sebelum tidur kita witir. Ada 2 sahabat Nabi yang witir sebelum tidur. Yang pertama Abu Hurairah, Ausani khalili an utira qabla an-naum, aku witir sebelum tidur. Yang kedua Abu Bakar. Nabi tanya Abu Bakar Siddiq, ya Abu Bakrin, hai Abu Bakar, mata tutiru, bila engkau witir sebelum tidur malam? Bila witir sebelum tidur malam, maka selepas sembahyang itu mintalah ampun pada Allah. Minta Allah ampunkan semua orang yang menyakiti kita. Pejamkan mata, bayangkan wajahnya. Ini orang sudah bercakap kasar, hatiku sakit, ampunkan dia, maafkan dia, beri dia umur panjang, murahkan rezeki dia. Susah nih Ustaz, awal-awal memang susah. Kita berdoa tapi mulut kita rapat, ampunkan dia ya Allah. Sebab kita marah. Tapi lama-lama itu akan hilang. Yang melakukan perbuatan ini siapa? Sahabat Nabi. Nabi sedang duduk bersama sahabat. Bila kamu ingin melihat penghuni surga, tu orangnya. Sahabat yang lain heran, mengapa dia penghuni surga? Tapi sahabat tak bertanya. Mereka tak tanya pada Nabi. Mereka ikut saja. Seorang sahabat ikutkan dia pada rumah dia, dan boleh bertamu 3 hari 3 malam. Maka dia tengok makan biasa saja, tidur biasa saja, minum biasa saja. Lepas hari ketiga dia tanya,
awak ni kata Nabi penghuni surga, tapi saya pandang, saya tengok tak ada amal spesial, biasa-biasa saja. Apa amal awak? Saya biasa, makan biasa, tidur biasa, sembahyang pun biasa. Dan mungkin ada satu yang luar biasa, saya tak pernah menyimpan marah dendam sampai esok pagi sebelum tidur malam. Itulah mungkin yang membuat kita jauh daripada surga Allah. Haji kita luar biasa, umrah kita tiap-tiap tahun, tapi marah kita jaga sampai 7 keturunan. Bahkan kita berpesan sebelum mati, bila aku mati nanti, kamu jangan nikah dengan anak dia sampai cucu cicit dia. Maka hilangkan itu semua. Kaji bermakna bila kita amalkan, terus saja nanti malam sebelum tidur kita sembahyang. Kalau nak sembahyang witir boleh, atau solat sunat taubat elok, atau solat sunat wuduk bagus, baik, atau solat sunat hajat. Lepas tu bersih kita, zahir batin minta pada Allah, maafkan. Da'autu lisyafi'i, aku mendoakan Imam Syafi'i fi salati, dalam sembahyangku 40 sanah, 4 tahun. 40 tahun. Itu ucapan Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, meninggal tahun 241 di Baghdad, Irak. Imam Syafi'i meninggal tahun 204 di Mesir, Kahirah. Dia doakan ini orang selama 40 tahun. Saya tak minta puan tuan doakan saya 40 tahun, 4 kali jadilah. Zuhur, asar, maghrib, isya, doa. Apa doa kami? Matikan Ustaz Abdul Somad dalam husnul khatimah. Jangan sekarang, kita masih ada program lagi. Kita nak pergi Terengganu, nak pergi Negeri Sembilan. Istri saya sedang mengandung, alhamdulillah. Saya nak minta Ustaz dan semoga dia doa selamat bersalin. Lepas ni kita akan bacakan doa. Boleh tak bagikan nama untuk anak saya? Oh, nantilah saya bagi ke nombor yang lah ada di sini. Kullu mauludin rahinatun biaqiqatihi. Setiap anak tergadai dengan akikahnya. Bila kita gadaikan tanah, maka bila ada wang kita tebus balik. Maka yang paling elok menebusnya adalah tudbahu anhu yauma sabihi, tebuskan dengan memotong kambing hari ke-7. Yuhlaku, cukurkan rambutnya, wa yusamma, kasihlah nama yang elok-elok. Ni tuan akan punya anak, maka bagilah nama yang elok. Nama yang paling elok, nama yang disandingkan dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Somad. Nama saya Puan Fulanah binti Fulan. Saya tak sebutkan nama. Bagaimana menjaga iman Islam agar tidak mudah tergoda, terutama menjaga kesabaran. Mohon doa Pak Ustaz, semoga anak tunggal saya diberi. Okey, kita akan doa di akhir majlis insya-Allah. Sabar terbagi Allah dengan 8 rakaat tambah witir. Wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Turun rahmat Allah manakala menengok kita sabar. Maka tiap hari kita melasa diri kita ni pelaku dosa. Aku ni dosa banyak. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Aku tak layak masuk surga engkau. Wala aqwa 'alan naril jahimi. Tapi aku pun tak pula kuat untuk masuk ke dalam neraka engkau. Zunubi mithlu a'dadir rimali. Dosaku sebanyak buih di lautan. Fa innaka ghafiruz dzambil 'azimi. Tapi engkau maha pengampun dosa ya Allah. Itu syair Abu Nuwas ketika dia merasa dirinya amat sangat banyak dosa.
Bagaimana hukum akikah anak tapi orang tuanya, bondanya belum akikah masa kecil? Saya belum akikah. Selepas ini saya punya anak. Setelah dewasa, boleh tak saya mengakikahkan anak saya? Boleh. Akikah saya itu tanggung jawab orang tua saya, ayah saya. Maka tak ada hubung kait dengan saya. Sekarang bila saya punya anak, ini tanggung jawab saya. Maka saya akikahkan anak saya hari ke-7. Bila tak mampu hari ke-7, hari ke-14. Bila tak sanggup hari 14, hari 21. Bila tak sanggup hari 21, usah tengok hari bulan lagi. Sebulan, 2 tahun, setahun, 3 tahun, 4 tahun. Akikah. Kita akikahkan anak kita. Nah, sekarang bila saya dah umur 40 tahun, dulu saya belum diakikahkan. Sekarang saya nak akikahkan diri saya sendiri. Boleh, mubah. Saya dah tulis dalam buku 37 masalah popular. Boleh di-download di Play Store. Di situ boleh tengok dalil-dalil. Aqa'an nafsihi ba'da mu'isa nabiyan. Nabi mengakikahkan dirinya sesudah dia akil balik, sesudah jadi nabi. Jadi bila ada puan-tuan sudah umur 40, 30, 50 belum akikah dulu, balik dari sini belilah kambing akikah. Saya boleh datang bila Pak Cik Razak bawa, insya-Allah. Tapi hanya akikah saja, jangan minta ayun pakai marhaban. Orang Melayu di tempat kami bila nak akikahkan anak diayun pakai marhaba. Marhaba ayanur. Itu bagi anak-anak. Bila dah 40 jangan buat lagi. Apa boleh kita membuat akikah dengan cara duit akikah senilai 1 ekor kambing, 2 ekor kambing dibuat ke Palestin? Tidak. Itu namanya sedekah. Jangan kita merubah-ubah dia. Yang akikah, akikah. Yang walimah, walimah. Yang sedekah, sedekah. Bila kita bagi wang, itu namanya sedekah. Sedangkan akikah ni kita potong, kita undang sahabat, jiran, tetangga, kita makan, kita nak ambil doa dia. Yang datang itu berdoa dan ambil iktibar pelajaran. Menengok anak budak kecil, tapak kaki 2 jari, panjang sejengkal. Itulah engkau dulu, hai Abdul Somad, 40 tahun yang lampau. Sekarang ini engkau besar, tinggi, kau berhutang budi pada orang tua. Menengok, memandang diri kita masa lalu, maka balik dari situ kita akan lebih sayang pada orang tua kalau dia masih hidup. Bila dia tak ada, kita melelehkan air mata berdoa Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Datang mendoakan. Kita yang datang kita bacakan doa 4. Barakallahu laka fil mauhub. Semoga Allah memberikan berkah pada anakmu. Wa syakartal wahib. Engkau bersyukur pada Allah yang dah bagi anak pada engkau. Wa ruzikta birrahu. Engkau mendapatkan bakti anakmu kerana dia anak yang saleh-salehah. Wa balagha asyuddahu. Maka dan ia pula sampai usia dewasa. Barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa ruzikta birrahu wa balagha asyuddahu. Bila hafaz, bila tak hafaz gerak-gerakkan saja mulut. Doa bahasa kita, semoga anak ini baik, insya-Allah baik. Bagaimana cara kita nak tangani suami yang pemarah? Baru tahu pemarah, maka diajarkan tentang berwuduk. Sebab marah itu adalah kobaran api neraka, dipadamkan dengan wuduk. Bila wuduk tak padam, mandi. Tak juga padam, api besar. Luar biasa. Bila marah sedang tegak, maka duduk. Bila marah sedang duduk, berbaring. Begitu yang diajarkan Nabi Muhammad SAW. Yang jadi masalah, bila kita marah, kita pun lupa hadis ini. Lepas saya bagi tazkirah tentang marah, la taghdab, jangan marah. Lepas tu kami pun turun daripada masjid, nak pergi ke tempat kajian yang jauh. Di tengah jalan datang anak muda membawa kereta kencang. Saya pun marah. Lepas tu saya marah. Saya pun tak ingat bahawa saya tadi bagi kajian tentang jangan marah. Lalu siapa yang ingatkan saya? Sahabat dekat, Ustaz Dayat. Apa kata saya? Ustaz Somad, la taghdab. Oh ya, aku marah. Itulah makna wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Umar bin Khattab marah. Sesiapa sahaja yang mengatakan Nabi sudah mati, aku akan pancung kepala dia. Siapa yang cakap Nabi mati, aku pancung kepala dia. Maka itu datang Umar, datang Abu Bakar Siddiq bacakan ayat
Wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad itu seorang rasul, bukan Tuhan. Qad khalat min qablihi rusul. Dulu sudah ada rasul-rasul. Adam, Idris, Nuh, Ilyas, Zakaria, Musa, Yahya, Isa, Daud, Sulaiman. Afa immata, kalau dia mati, au qutila, atau dibunuh orang, inqalabatum ala aqabikum, apakah kamu akan berbalik kepada masa yang lalu? Apakah kau akan menjadi murtad dan kafir? Saat itu juga pedang Abu Umar jatuh. Kerana apa? Datang Abu Bakar. Beruntung bertuah, bila kita marah ada yang bagi kita nasihat, menyiramkan air hingga padamlah marah. Jangan nyalakan api di lalang yang kering, kerana hanya akan menjadi debu dan abu akan dihembus angin rata dengan tanah. Menang jadi arang, kalah jadi abu. Begitu kata orang Melayu. Saya ini seorang pendosa, rasanya semua dosa sudah saya lakukan. Apakah Allah masih mengampuni hambanya yang hina ini? Bagaimana amalan? Datang seorang pendosa kepada seorang pendeta Bani Israel. Aku sudah berdosa, 99 orang sudah aku bunuh pendeta. Bagaimana ini? Kata pendeta, engkau masuk neraka, Tuhan tak mengampunimu. Maka dia cabut pisau, dia sempurnakan jadi 100. Mati. Lalu dalam ajaran Islam, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, Allah tidak ampunkan dosa syirik, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah ampunkan dosa semua. Dosa, segala dosa engkau mandi taubat, macam mandi besar, mandi wajib, mandi junub, maaf cakap basah semua. Selepas itu sembahyang sunat taubat, usolli sunnat taubat rakaatain lillahi taala. Selepas itu banyak-banyak istighfar. Ma min muslimin yuznibu dzamban, ada orang silap salah berbuat dosa, summa yatatahhar, selepas itu dia bersuci, summa yusolli rakaataini, sembahyang sunat sudah 2 rakaat, summa yastaghfirullah, minta ampun kepada Allah, illa ghafarallahu lah, Allah ampunkan dia. Adapun yang terkait dengan manusia, ada harta yang belum dibayar, ada pinjam meminjam, maka kita datang, kita bayarkan. Dosa kepada Allah, husnuzan, ala ana hisna inda husni zanni abdi bi, aku menurut prasangka hambaku kepada aku. Apa hukum mandi dalam kamar mandi bilik yang tertutup, tidak memakai, orang yang mandi tak pakai basahan, yang mengatakan solatnya tak akan diterima selama 40 tahun. Elok, ada hukum fiqh, ada akhlak adab. Akidah, fiqh, akhlak adab. Kalau cerita adab, maka amat sangat elok beradab memakai basahan, kain basah. Cerita fiqh, halalkah haramkah perbuatan ini? Kalau perintahnya kuat, wajib. Kalau tak kuat, sunat. Kalau larangannya kuat, haram. Kalau larangannya tak kuat, makruh. Kalau tak disuruh, tak dilarang, mubah. Nabi Musa tidak mahu mandi bersama orang Bani Israel. Maaf, Bani Israel mandi bersama-sama di sungai dalam keadaan tidak memakai pakaian. Nabi Musa tak mahu. Nabi Musa bersembunyi di balik batu besar. Saat itu orang Bani Israel berbisik-bisik, Musa tidak mau mandi bersama kita sebab dia ada penyakit. Nabi Musa mandi seorang saja. Maka Allah buat batu besar itu bergeser, nak tunjukkan bahawa Musa tak sakit. Saat itu mereka menengok Nabi Musa, oh rupanya Musa tak sakit. Saat itu Nabi Musa dalam keadaan tidak memakai pakaian. Apa pelajarannya? Musa tidak mahu bersama orang banyak membuka pakaian, tapi di balik batu itu dia tetap tak berpakaian. Maknanya kalau tidak berpakaian sendirian, tidak mengapa, seperti perbuatan Musa. Begitu diceritakan dalam fatwa Asy-Syabakah Al-Islamiyah Syekh Dr. Abdullah Balfaqih. Kalau cerita hukum halal haram, tapi seelok-elok adabnya, hormat kepada malaikat kiraman katibin, hormat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita tetap memakai basahan. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatullah wa alihi wal ahibba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah